Apaan, sepi amat sih ini. Udah kayak kuburan. Nggak ada tulisan yang nongol satu-satu acan mah. Habis yang gini mah, duh, mau dingin, sepi, hiburan ora ada. Punya salon ge, pakai rusak, gua mah ampun dah. Ah. Banda atu-atunya ada rusak apaan sih? Eh, mana ora ngerti gua mah yang banda-banda kayak gini ge, colokan mulu. Benerinnya ke siapa ya? Aduh, coba. Oh iya ya, di kampung sono no. RT sono kan kayaknya ada yang bisa no. Sama tempat Bang Anin mah katanya bener-benerin tip. Apa bae bisa katanya mah. Apa nganu ora bisa mah yang kayak gini mah. Eh, udah ada bocah apa ini ya? Yang nganter-nganterin ini, yang temenin. Ini gue deh gini. Eh, dah. Ah. Ini rumah-rumahnya ada bocah no. Apa no ya? Kayaknya mah kenal gue bau-baunya mah nih. Bau pengus. Orang salah lagi nih. Dicaplang ini mana? Mau siapa sih orang bocah? Bang, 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 berhenti dulu, bang. Berhenti dulu, no, si Jabrik tuh. Kenapa emang sih? Manggilin gua. Itu yang lu jalanin kemarin. Iya. Itu bocah ngapain bawa-bawa salon? Ya, tunggu, tunggu. Eh, salah. Oh, ya. Iya. Lu pisan pelang kebetulan datang. Eh, dah. Mari mari ya. Sini sini sini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kalau ngomong, suka kan Assalamualaikum. Dia main ngomong gitu aja, lu kira ini kuburan. Eh, dah, lu Sepi gimana? banget soalnya rumahnya. Lu gimana sih? Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gitu, gitu. Salim nah gitu. Dik, apa kabar bro? Halo, saudara. Begitu pelang lu mah. Lu gua duduk di mana nih? Tahu ya. Nah, lu udah ngedeprok ya, Pak? Udah ngedeprok emang apa sih? Deprok. Ini gua kayak anak hilang. Eh, deh, gua nggak dapet duduk ini, ah. Lah, Gimana gitu? Adi songong banget sih. Ah, lu rese banget. Lah, orang nggak dapet duduk. Udah mah ngedeprok ya di situ. Ini salon kenapa salon? Tahu Boleh gua sih lihat. ya. Mana gua mau orang ngerti ya banda-banda kayak ginian. Cetan mulu. Gua mau dengerin geramang romong, orang bisa. Rusak kali ini mah dah. Mau benerin ya orang ngerti di mana. Cuma soal kayak gini lu orang bisa benerin. Sini benerinnya sama gua nih. Udah bisa cuma benerin salon mah. So tau banget lu. Kemarin aja si Jabrik lu jailin kejap pocong, sekarang lu lelaguan mau benerin salon. Emang bisa apa? Bisa semua gua, Bang. Lah. Buktiin. Iya udah tenang, tunggu dandanin. Ya udah, entong pada cetong bae lu berdua. Emang kalau pada bisa mah nih, lu apain ke? Biar bunyi gua mah dah. Belah mari mah udah dah kalau pada bisa mah tuh. Lu apain ke? Lu ketak-atik, orang ngerti gua mau gini-ginian. Ya udah sini, Brik. Gua benerin ini salon. Oh, bisa dah. So tau lu kemarin aja si Jabrik lu jailin baik. Sekarang sosokan mau benerin salon. Udah Bisa. gua aja sini. Gua bisa, Bang, ini. Gua, Gua. gua. Udah daripada kita ribut mending kita shoot aja. Ya udah ya. Yuk. Tuh, menang kan? Udah lah. Gua mah gak mau tahu tanggung jawab gua mah Brik. Pokoknya gimana dia aja dah. Udah entong pada cetong bae nih, sekarang mah benerin kalau bisa mah tuh gua kasih. Nih lu duduk nih biar lu enakan dah benerinnya dah. Nih. Tuh, tempat duduk dah. Gitu dong, jadi abang mah ngalah sama adek. Nah, Urikan bae lu ah. ini Brik lu orang bisa. Ngerti gua kayak gitu-gituan. Nih, Brik, salon lu sekarang udah jadi nih. Bener nih sama lu. Bener lah sama gua. Bener lu. Beneran. Ya, Udah. mau dites, mau Nih, dites dulu. colokin, coba. Coba, gua colokin dah. Nih, gua balikin dulu nih. Ya, coba. Nih, ya Bang nih. Ya. Satu, Jabrik dua. Ya. Udah colokin. Coba. Astagfirullahaladzim. Ada hitam. Pada itu mukanya. Jelek banget. Ya. Oke teman-teman, jangan lupa subscribe ya channel Jalan Kreator. Nih ada di sini tombolnya. Kalau nggak subscribe, gue jedodin lo pala lo, jedodin lo pala lo, jedodin lo pala lo.